Koordenadór SEFTEC Júlio Lopes informa, kada tinan SEFTEC hala'o formasaun ba timoroan sira, no ba tinan akadémiku 2024 nian, ohin hahú abertura iha munisípiu Dili, maibé ba munisípiu sei realiza iha fulan Agostu nia laran. Júlio afirma, ba tinan akadémiku 2024 ne'e, SEFTEC loke formasaun ho unidade hitu, no durasaun ba formasaun ne'e husi nivel 1 to'o 4 ne'e durasaun fulan 1. SEFTEC kada tinan-tinan halo formasaun ba rekursus umanus, liuhusi unidade ualu ne'ebé mak iha. Unidade ida ne'ebé mak toma konta lian portugés, ne'ebé mak formasaun ne'e hala'o ona iha formasaun iha, ne'e toma konta husi CLJ, Institutu Camões, sira mak haree, SEFTEC realiza agora unidade ne'ebé mak hitu. Ida mak unidade televizaun, unidade rádiu, unidade lian Tetun, unidade jestaun krize, hakerek empreza, no unidade ida tan mak ne'ebá. Tanba ne'e mak kada tinan-tinan Sentru Formasaun SEFTEC hala'o formasaun ba timoroan sira, liuliu rekursus umanus ne'ebé mak iha. Ami komesa abertura ohin iha Dili, iha lakleur tan, iha fulan Agostu nia laran, ami sei realiza mós iha Dili. Ba nivel 1 ba fulan 1, depois ita haree nivel 2 fulan 1, to'o nivel 4. Kalau hamutuk ema na'in 538, maibé tanba haree ba fatin ne'ebé limitadu, entaun ami redús ba iha 339. Enkuantu totál formandu ne'ebé sei partisipa formasaun iha SEFTEC tinan ne'e hamutuk 538, maibé tanba espasu limitadu, nune'e sira redús tiha ba 339. Iha mós unidade hitu ne'e mak hanesan unidade televizaun, rádiu, lian Tetun, unidade jestaun krize, hakerek imprensa no seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.